Етӗрне районӗнче 4,5 ҫамрӑк пурӑнать. Вӗсен хушшинче волонтерсен юхӑмне хастар хутшӑнакансем йышлӑ. Каччӑсемпе хӗрсем хушшинче ытти региона укҫа ӗҫлесе илме ҫӳрекенсем те сахал мар. Яш-кӗрӗме канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене Михаил Резников вице-премьер Етӗрне районӗнче пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Кунта та иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Кузьмин пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр муниципалитетӑн пӗрлехи бюджетне 516 миллион тенкӗ кӗнӗ. Ҫав шутра налук пайӗ 152 миллион тенкӗ. Районта тӗрлӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртетпӗр, бизнес аталантаратпӑр, терӗ вӑл. Инвесторсем тӗрлӗ пуҫарупа хутшӑнаҫҫӗ, предпринимательсемпе тачӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫивӗч ыйтусем те пур. Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Резников районта ял хуҫалӑхне аталантарма хушма майсем шырамаллине каларӗ. Тирпейлекен предприятисем те кунта вӑй илнӗ. Район республикӑра сӗт сӑвассипе пӗрремӗш вырӑнта. Хамӑр сӗте ытти региона ӑсатса эпир налук тупӑшне ҫухатнине каларӗ вице-премьер. Хамӑр тӑрӑхри заводсемпе хутшӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче аш-какайпа сӗте тата ытти ял хуҫалӑх продукцине республикӑрах тирпейлеме майсем тупмалли пирки каланӑ. Уйрӑмах усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмеллине, производство хӑвачӗсене аталантармаллине палӑртнӑ вӑл. Етӗрнесем пӗлтӗр 2 миллиард тенкӗлӗх продукци туса илнӗ, пахча ҫимӗҫе 1900 тонна ытла пухса кӗртнӗ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр предприяти тӑватӑ кун ӗҫлет. Тӗслӗхрен, Чувашавтодор, Етӗрнери сӗт комбиначӗ тата Газсервис. Ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерме йывӑр теҫҫӗ канашлӑва хутшӑнакансем. Вӗсене хамӑр тӑрӑхра продукци кӑларттарма явӑҫтармалла, сӗнчӗ Михаил Резников вице-премьер. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Игорь Зверев, Республика.